Le doy un 9 de 10, pero para mí el mejor sonido es el de la MT-09. Reina, de 1 a 10, ¿cuánto calificas el sonido de esta moto? Le doy un 8. Ok, ¿y para ti qué moto suena mejor? La S1000RR. Hermano, ¿cuánto califica el sonido de esta moto? Un 8, está bueno. Ok, hermano, ¿y para ti cuál es el mejor sonido de moto? La H2. Reina, ¿cuánto califica el sonido de esta moto? Un 9.7 porque suena lindo, bello. Ok, ¿y para ti qué moto suena mejor? La BMW S1000. Esa es buena. Esa es mía, algún día va a ser bien el nombre de Dios. Amén. Amén.